अस्सलाम वालेकुम पेंशन पॉडकास्ट एम यहाँ पे फुनस मरहबा मी पॉडकास्ट कार्ग में बालालाने पेंशन निज़ामा आदि पेंशन ऑफियों फोर करते एक हिदमत का मी एपिसोड का मी बालालाने पेंशन ऑफियों फोर करते हिदमत का तेरे कलेक्शंस एंड कंप्लायंस डिपार्टमेंट मी कुरिया के अंदर एक मसे करता दागना एको मी अदो मी कार्यानी शामला को बकेने वह रंगल शिफ्ट हम रंगलो मी शाम क्या दिफानता शाम पेंशन ऑफियों का कुरा मसे के कुरा को शाम वर्क करनी पेंशन ऑफियो गे कलेक्शंस एंड कंप्लायंस डिपार्टमेंट का दें मी डिपार्टमेंट के वर्क्स तम इन्ननी देबय कबे फाई कंट्रीब्यूशन कलेक्शंस आ कंप्लायंस दें कंट्रीब्यूशन कलेक्शन गे मैगन मसक्कते की एम्प्लॉयर्स सेल्फ एम्प्लॉयड मी होंगे बा रिटायरमेंट पेंशन स्कीम ऑफ फैसा जमा करे एमआई फैसा बैंकों सीसीए अकाउंट ओनी कलेक्शंस एंड कंप्लायंस डिपार्टमेंट फैसा फोनवा हिसाबो ए फोनवा रुफिया तम मी चेक करनी कोशार पोर्टल गा मी हुन्न तफसीला दिमावे तो सो बेसिकली मी रिकॉन्सिलिएशन प्रोसेस के हो रहा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क है मैं करनी कलेक्शंस डिपार्टमेंट දෙමීනනි කොම්ප්ලයින්ස් ශිෆවසෙන්ගෑනේ රාජ්‍යයක පෙන්ෂනාභය ගානුනුන්ගේ බලාසිම් කුරේ රාජ්‍යයක මසක කුරා හුරිහා සෝලහරා ෆස්ටවස් ෆස්සහරගේ මොස්දෆුම් පෙන්ෂන් ස්කීම් ක බෑරු කුරන් දෙන් මොස්දෆුම් බෑවරු කුරුමුගේ ಜಿಮ್ಮಾ එම්මි ඔන්නනි එම්ප්ලොයර් යදේෆා දෙන් එහෙම එම්ප්ලොයර්ස් මි පෙන්ෂනාභය ගානුනා ගවයි දයගොත රජිස්ට්‍රී වේ මොස්දෆුම් පෙන්ෂන් ස්කීම් ක බෑරු කොෆා හුරිතෝ චෙක් කුරුමි කොම්ප්ලයින්ස් ඩිපාර්ට්මන්ට් ක මෑගණු මසක්කේ एम आसो वारा कॉम्प्लिकेटेड वारा इंट्रिकेट मसेकत मिकर कलेक्शंस एंड कंप्लायंस डिपार्टमेंट देन कलेक्शंस एंड कंप्लायंस डिपार्टमेंट के मसेकत कतरे शाम फा करवे एम सालिकम की पवा कलेक्शन साइडम फांग कोरेवेनी मी बुनी हैं कोमदो को से बादे वारा ब्यावर मेंबर होंगे फैसा पेंशन स्कीम एम मी ब्यावर फैसा एम कोमदो के स्टेटमेंट चेक को दिमा को रिकॉन्सिल कर वारा कॉम्प्लेक्स वर्क है देन एदुहा रिकॉन्सिलिएशन एबा कंप्लीट करे बैंक को लेबे हिसाब देन यूनिटाइजेशन प्रोसेस से बनी में एटलीस्ट 1 वीक तेरे कनोनी हम ऑन द सेम डे देन मेंबर्स के अकाउंट हम यूनिटाइज वा हिसाब जमा विस्वान मी हम वारे सलिका में दे मी और हम फाहं कलम बेनु मी राज्य मी पेंशन एडमिनिस्ट्रेशन मी प्रोसेस की हम इंटरनेशनल फेमर का बदन्यामस हम हमारा फांग करे वे फीचर सेम डे का मी नोनी एटलीस्ट 1 वीक तेरे का मी हुरिया प्रोसेस से मी हम कंप्लीट वानी देंग हम फांग वाला बेन वाला साले का मैं पेंशन मी सबमिशन है दो माँ मेंबर और रजिस्ट्री वो माँ पेमेंट तक को माँ मैं हुरिया का मैं बस मी नहीं ऑनलाइन को क्यों गए है करनो जाने हम हमारा साले फीचर है मी बस हम मी हार बदन्याम दें हम अधिफाहं कोल्लम बेणुम वे मी वर सलिकम एमदे अने कलेक्शन प्रोसेस मी ननी अने इंटरनेशनल सोशल सिक्योरिटी एसोसिएशन सर्टिफिकेशन वसली हम ए हम वर सलिकम एम फुरता पेमेंट है मम्मी जावानी कंट्रीब्यूशन कलेक्शन अकाउंट जामावे म शाम में मी चेक करनी स्टेटमेंट का हुन अमाउंट सा दिमावे तो चेक कोफा आदि मी रिकॉन्सिल करनी असो वर डिटेल ओरिएंटेड वर टफ मसेकत में वर कॉम्प्लेक्स वर्क है देन क्या दरदान तो कंप्लायंस डिपार्टमेंट फा करे साड़ी खान में कंप्लायंस डिपार्टमेंट आम फाहं कोल्लेवे मी आम को मी दानी रशा डोर टू डोर दातुर तक मी हम हमारा फाहं कोल्लेवे कमे दें कोम रशा का गोसेवे समहुरी हविया फाइल तक कमी है दातुर पर हम मी दिमा वाने वरगिना मी हुना पेंशन ऑफी है बुना हिसाब हम वरगिना सुवाल वे सोन्नाने दे मी गे तो हम पेंशन 65 इयर्स मी पेंशन लिबे मी मुरुन दोसी बे फुरना में दिमा वाने दे हम वारा तारीफ कुरान कोरी गए प्रोविडेंट फंड तक बोरे मी हार पेंशन स्कीम के रंगल वाह के दक्काने ए दे हम वारा ताफात वाला गुड एक्सपीरियंस है असो कोमरे शका को सर्विस ने शाम फा को लाइफ डोर टू डोर मी असो किनो वन प्रोसीजर का क्या था डोर टू डोर असलो भी कोरिया गेंदनी हम कंप्लायंस साइडो हम वाडा मुहिम मसक्कते गोतुगा मी बेन मकी असलो कोरियन बस बुनी हेंगे बाविया फाड़ तंगे बजे पेंशन स्कीम गा रजिस्टर कोरन देन डोर टू डोर गा मी गोस्ता बलानी रश कम्यूर हुरी हाविया फाड़ तकानोनी रेस्टोरेंट ता पेंशन स्कीम गा बैर को फोहरतो देन मी गे तो मी रजिस्टर वे फादे मोजफम से बैर कोरन से ता म मोजफम गे गोले कमन्या म मोजफम वेस पेंशन स्कीम गा बैर को फोतो हुरी हम हेन दायर गा मोजफुती बेने मम्मी हुरी हा सवाल तक मोजफुल ना कुरान इसके ना फहर सो ए इंफॉर्मेशन में हो दनी बेसिकली डोर टू डोर थ्रू को एम डोर टू डोर तार वरकी न मी हुना दिमा वाने ते एमी आम को खुरा स्वात शिफ क्या दरा
ಆಮೊಕ ಹಮ ಫಾಂಗ ಕೊಲ್ಲವೆ ಸುವಾಲೆ ಮಿ ವರ ಗಿನ ಮಿ ಹುಣ್ಣಂಗೆ ಅಣ್ಣನೆ ಹಮ ಮಿ ಬೇಸಿಕ್ ಪೆನ್ಷನ್ನ ರಿಟೈರ್ಮೆಂಟ್ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಮಿ ಎಕಚ್ಚೆ ತೋ ವರಂ ಒಳುಂ ಅರ ವರ ಗಿನ ಮಿ ಹುಣ ಹಮ ಕೊಮ್ಮೆ ರಶಕುಂ ವೆಸ್ ದಿಮಾವಾನ ಮಿ ಸುವಾಲ್ ಕೊರಾ ಮಿ ಹು එහෙම ಬೇಸಿಕ್ ಪೆನ್ಷನ್ನ ರಿಟೈರ್ಮೆಂಟ್ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗೆ ತಫಾತು ಮಿ ಕೊಬಾತೋ ಮಿ ಎಮ್ಮೆ ಗಿನ ಎನ್ ಕೊರಾ ಸುವಾಲಕಿ එහෙම මේ එක්ස්පීරියන්ස් මේ රඩශ චෙවල්කොගෙන් ඒ මවුලුමාත් හෝතුමා අදේ මවුලුමාත් කලෙක්ට් කොගෙන් ඇස ඒ ප්‍රොසීජර් අසෝ it's a lot of work collections and compliance kura masek ka mehar shippers kuda ko engage then me haru me taraf ke ba minimuni then go me myth busting segment ata myth busting segment ka me balalani news taka adi social media ga pension abehegotun deke fori tafat wahakata the shift kiyala dena hatar statement kiyala deni ma sham bona vege asar angalu koy sham ready ta ರೆಡಿ එම ෆුරතම ස්ටේට්මන්ට් බාලාන එම ෆුරතම ස්ටේට්මන්ට් කමියෝනනි පෙන්ෂන් ඩිරෙක්ට් කුරාකං එපෙගේකම එෆ්ஓ එ පාගතනේගේ ත මියා බේගතු ශම්කි ಕೆ ಬುಣ್ಣದಾನಿ ಫುಲ್ತಮ ಕಮಕ ಪೆನ್ಷನ್ ಫෑಸಾ ಕಂಡನಿ ಕಿಯಣ್ಣು ಪೆನ್ಷನ್ ಮಿ ಫෑಸಾ ಜಮಾ ಕೊಕ್ಕೆನ್ ಸೇವ್ ಕೊಡಣಿ ದೆನ್ ಎಂಪ್ಲಾಯರ್ಸ್ ಮಿ ಮೆಂಬರುಂಗೆ ಮುಸಾರೆನ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕೊಡುಮ ಫಹು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಕೌಂಟ್ ವೈ ಪೆನ್ಷನ್ ಆಫಿ ಹಮೆ ಫೋನ್ ವನಿ ಪೆನ್ಷನ್ ಆಫಿ ಹಲ್ಲಿ ಬೆ ಹಿಸಾಬ್ ದೆನ್ ಕಲೆಕ್ಷನ್ ಸೈಡ್ ಮಿ ಫෑಸಾ ರಿಕನ್ಸೈಲ್ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಗೆ ಆರ್ಎಸ್ಎ ಮಿ ಜಮಾ ಕೊಡಣಿ ದೆನ್ ಎ ಹಿಸಾಬ್ ಹಮ ಪೆನ್ಷನ್ ಆಫಿ ಹಂಗೆ ಬ ಇನ್ವೆಸ್ಟರ್ಸ್ ಕೊರೆ ದೆನ್ ಮಿ ಹುರಿ ಹಾ ತಫ್ಸೀಲೆನ್ ಅಸ್ಲು ಹುಣ್ಣಾಣೆ ಹಮ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೆಂಬರ್ එකವೆಸ್ ಚೆಕ್ ಕೊಲ್ಲೆವೆಗ್ ಮಿ ಪೆನ್ಷನ್ ಆಫಿ ಹುಗೆ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಎಂಪಿಎ ಒತ್ರುಕೊ ಮಿಗೆ ತುರುಂ ಕೊಶಾರ್ ಪೋರ್ಟಲ್ ವೆಸ್ ಬಲಾಲವೆನೆ ದೆನ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಬಲಾಲಿಮ ಫೆಣ್ಣಾಣೆ ಹಮ ಪೇ ಸ್ಲಿಪ್ ಗೈನ್ ಅದದ ರಿಟೈರ್ಮೆಂಟ್ ಸೇವಿಂಗ್ ಅಕೌಂಟ್ ಮೆ ವದೆ ಫೆಯಿನ್ ಅದದ ರಂಗಲ್ ತೋ ದಿಮಾ ವೇತೋ ನೂನಿ ಹಮ ಪೇಮೆಂಟ್ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಎಕ್ಕೊ ಫೆಣ್ಣಂಗ್ ಇನ್ನಾನೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಹಕುಸ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕೊ ಫೆಯಿನ್ ಅದದ ಫೆಣ್ಣಂಗ್ ಇನ್ನಾನೆ ಎಂಪ್ಲಾಯರ್ ಲಾ ಫೆಯಿನ್ ಅದದ ಫೆಣ್ಣಂಗ್ ಇನ್ನಾನೆ ದೆನ್ ಮಿಹಾತನ ಸೇವ್ ಕೊರ್ ಫೆಯಿನ್ ಟೋಟಲ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಅಮೌಂಟ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಕೊಗನ್ ಲಿಬೆ ಫೋರಿ ಫಾದಾಗೆ ಮಿ ಹುರಿ ಹಾ ತಫ್ಸೀಲೆನ್ ಇನ್ನಾನೆ ಹಮ ಫೆಣ್ಣ එම අස්ස වර ෆසෙන් වර easily accessible kore me kore for me hunnani retirement savings account jamawa fasa then e invest kore we can libe gains abegoto then MPO app adi koshar portal login walaga me check kore wene e befraka me libe eligible benefits then a statement balala romyonani pension me contribution me lazim me kore na hame kane sarukar muwazzafun enroll korum me rangal statement at ತಿ ಅಸ್ಲು ವರ ಮೀಗೆ ಮಿ ಪೆನ್ಷನ್ ನಿಜಾಮ್ ಆಮ್ಗ ಕೂರಿಂಗ್ ವೆಗ್ಗದ್ದ ಮಿಹಾಡ್ ಅಸ್ಲು ಮಿ ನಿಜಾಮ್ಗೆ ಮೆ ಮುಹಿಮ್ ಬೇಣ್ಮ ಕೀವೆಸ್ ಹಮ ವಿಹಾವೆಸ್ ಗಿನ ದಿವೆ ಮುವಜ್ಜಫು ಹಮ ಮಿ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಬ್ಯಾರು ಕುರು ಎಮ ಮಿಹಾರು ಮಿ ಸರ್ಕಾರ ಮುವಜ್ಜಫುಂಗೆ ಇತುರು ಹಮ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಸೆಕ್ಟರ್ ಗೆ ಹೊರಿ ಹಮ ಮುವಜ್ಜಫು ನವೆಸ್ ಹಮ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಬ್ಯಾರು ವೆವೆನ್ ತೆ ಹಮ ಏಕನಿ ಮುವಜ್ಜಫುಂ ಏಕನ್ಯನೋ ಮಿಹಾರು ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಬ್ಯಾರು ವೆನ್ ರಾಜ್ಯಗೆ 16 ಫಸ್ಟರ್ಸ್ ಫಸಾರ್ಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಮೀಹಕ ವೆಸ್ ಐ ವಾಲಂಟರಿ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಎ ಆಪ್ಷನ್ ಎ ಬೈ ಎಮ ಮಿಹಾ ಅಣೆ ತಿ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಮುಳಿನು ಬೆ ಅಸ್ಲು ಕೊಮ್ಮೆ ಮಿಹಕ ವೆಸ್ ಹಮ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಬ್ಯಾರು ವೆನ್ ಮಿಹಾರು එම අස part time muwazzafun wesimenen part time ವೆಸ್ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್ ಸೂಲಂ ವೆಸ್ ಅನುನಿ ಡೈಲಿ ವೇಜ್ ಕೊವ್ಯಸ್ ಕಿತಮೆ ಕುರು ಮುದ್ದತಕ ವೆಸ್ ಉಜೂರೆ ದೆಗೆನ್ ಎಂಗುಳೆ ಕಮ ವನ್ಯಾಮ ಬಜೆ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಬ್ಯಾರು ವಂಗೆ ಎಂಪ್ಲಾಯಿ ಡೆಫಿನಿಷನ್ ಎಂಗೆ ಬೈದೆ ಫುಲ್ವಾ ಹುರಿಹಾ ಮಿಹುಂ ವೆಸ್ ಸಮ ಪೆನ್ಷನ್ ಸ್ಕೀಮ್ ಗ ಎಂಪ್ಲಾಯರ್ಸ್ ಎ ಬಜೆ ಎನ್ರೋ ಕುರ එම අස එම්මගේ සරපොඩ responsibility අත මේ ඒ contribution amount jama ko foito check kollo then vara easily accessible kama me haras bone JMPO app ko shar portal de hame vara fast hang check kolla venikam then wa statement aki pension emme ginalagen ves me contribute korevena hame kani asasi musara ka 100% cham kike bunalane ಅಸ್ಲು 100% ಕಿ ಎ ಮುವಜ್ಜಫಗೆ ಅಸಾಸಿ ಮುಸಾರೆನ್ ಎಮೆ ಮದುನ್ ರಿಟೈರ್ಮೆಂಟ್ ಸೇವಿಂಗ್ ಅಕೌಂಟ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕೊರೆವಾದ ಹಮ ಯದದುಲಾನ್ 100% ಲಾನ್ ವಜೀಫಾ ದೆ ಫಡಾ ತೊಂಬಸ್ ಎಹಮ ಅನಿ ಜುಮ್ಲಾ 14% ಎಬ ಕೊಮ್ಮೆ ಮಹಕೋಸ್ ಎಬ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕೊರೆವೆ ಅನೆ ಎಂಪ್ಲಾಯಿಗೆ ಬೇಸಿಕ್ ಸ್ಯಾಲರಿ ದೆ ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಹಮ ಮುವಜ್ಜಫೆನ್ ಎವರೆ ಗಿನೈನ್ ಪೆನ್ಷನ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕುರಂ ಬೇನು ಮನ್ಯಂ ವಾಲಂಟರಿ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ಆಪ್ಷನ್ ಎ ಬೈ ಎಹಮ ಇನ್ ಫ್ಯೂಚರ್ ಬೊಡು ರಿಟರ್ನ್ ಎ ಬೇನು ವಿಜಾಮ್ ಹಮ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಕುರಾ ದದು ಇತುರು ಕುರಂ ವಿ ಹಮ ಮಿ ಆಪ್ಷನ್ ವಾಲಂಟರಿ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಟ್ ಥ್ರೂ ಕೊ ಹಮ ಕೊರೆವೆ එම voluntary ka contribute kogen retirement savings account gina korevemme se by mena opportunity then me koshar portal in MPO apping voluntary ka contribute korima e fasavas dani hama
CCA account shammeng ATS check kuruma for reconcile me hama inani same process hama employers un hama mi fonua payments ke gota hama self employed mi hama voluntary payment hadali mi annani hama bank through ko hama e payments tawes hama CCA account libe hama same day ga reconcile we jama kurave kendan ada so vara cool me voluntary ko me jama kura fasas me total RSA ga himeni e fasas invest kurega hama fund poda ituru kurumuge purusatu me onnani podi return bi libeni asu mi har kuda eche contribute kokke ero retire wa hisab dairo hama libene salary ya evvaruge eche financially wara independent wanada asloya then in my last statement balalaru me onnani collections and complaints avara kulum huri statement e wazifa defaratun contribution deduct koffa pension jamanu ko hurecha then kurave nevis coming and going here miharu mi complaint side un kuda vara muhimu em masakke mi inspections aki mamati suwala golwala bunalam bena mi inspection ga hama mi gotan hama mi check kurani miharu ulene employers un hama muwazzafun pension scheme ga baveru nuko ehma mi kolun mi complaint side un mi keri kurani inspections ta ege ba bala huri ha muwazzafun pension scheme ga baveru koffa tonuni baveru kurma fo contribution nagala hadato contribution hada fawes hama ebahure by faharu nuba amount jama koffa hemima inspection ga eba ala kiya muwazzafun ge salary sheets sa ko sharami submission hada fo hori tafsil taka ala kiya faden ragala nukon hore kama manya eba phone one report eba strangal kurum ge fursat wese bade den hama muwazzafaka amille mi kolun inspection na dium ga koren eka kame faanga wenyam eba fursat amillen hama shakwa ho sharum ge wes pension of ge website ge eba inde complaint form hama emeduere ko hama shakwa ho share dan then mige turung eba inde pension of you ge whistleblower committee ebes then identity and hama koram benun nuwa kama wanyam hama email kolla vedane ene whistleblower committee ya mi company ge nan hama kolla fa mi wen du feshi ge muwazzafun gen gole kama then e tafsil hama himana fa email nuni CTF onwa hisabu hama whistleblower committee wes masala balan the whistleblower committee anonymous ko me complaint husharum was me vara MNS war fasse hak mi kollani e befulaka henune mihaka so libenje heche odum ge fursatu me libeni then website invest whistleblower committee ge malumat check kollevene then mi hisabu me aslo collections and compliance department ge mi episode nimumaka mi ai then pension abhegotun ituru malumat saaf kurum beenuwa kama wanama pension office ge contact center ya gulubagen a 1441 ade live chat viber method ko was malumat odum filwene then sham melati devi mi kiyadin malumatun shifa was wara bawre chehi eba igigen gosse the ummedu karni emha befrona was pension behegotu adi collections and compliance department mi kurama sekata behegotu wara bawaru aa malumata igigen diye kama te mi sham wara podu shukriya me episode ka shifa ko bawre di thi